Tuatahi, kia tahuri ake ki ngā kōhanga reo nō roto mai i te rohe o Mātaatua kia kite atu ai e pēhea ana ō rātou whakaaro ki te kēkē ao kua tau nei ki runga i tō rātou rūnanga ā-motu. Hei tā ētahi, i tīmata mai rā te rewatanga ake o ngā raruraru o te rūnanga i te kaha o ngā kōhanga o Mātaatua ki te whakatū puehu e pā ana ki te panatanga o Tītoki Black, te tāhuhu rangapū o mua o te rūnanga. Anei rā a Hinerangi Goodman. Āe, tēnā, whakamaua tana tarau. Ia rā, e kore e rerekē ake te ao mō ēnei mokopuna, ko rātou nei ngā rangatira mō ngā rā kai te tū. Engari nā ngā raru e huri taiāwhio nei i te motu, ko te whakaaro, he aha rā te utu? Whakaaro mamae, kotahi te kōrero mai i runa, engari he rerekē anō ki te, te, te tiki atu, ki te rāwekehia i nā moni. Mamae, mamae tērā. He pātai anō, he aha rawa rā i kaha takoki ai ngā whakahaere? Inā he hua pai anake e tika ana, arā, kia puta hai tauira te huarahi whakamua mō ngā whānau, ā, kia kaua kē huri ki te ngau anō i ērā nā rātou i whakarite. I whakaritehia nā kaupapa te pai ranatiratana, te arahiko, ā, me te tākai matua rā, he whakaako aki i ngā whānau me pēhea te whakatikatika i wā rātou whakapaunga moni, anei te huarahi hei whai mā koutou me noho pūmau koutou ki ērā tikanga, ki ērā āhuatana. And me mihi tonu ki te poari nā rātou ērā akoako i whakatō ki roto i ngā whānau ināianei. And koirā kei te mamae nā whānau, hei, anei nā akorana mai i a koutou rā, engari kei te aha te ringaringa mauī. Ahakoa ngā raru e pā ana ki te kōhanga matua ki Te Whanganui-ā-Tara, he ao anō kei konei kei roto o te teko nei me ngā tamariki o te kōhanga reo nei. Arā ko te mea nui kē he kai tahi, he tipu tahi, he tākaro tahi, he ako i te reo. Koina te pai o te tamaiti, kāre he paku nā weriweri i roto i a ia, kāre anō kia huri tana whakaaro, me pēnei, me pērā koe, engari ko tā rātou he haututu. Mahi tahi, he tipu. Ahakoa te aha, ka haere tonu ngā mahi, waiho mā te wā e whakatikatika ai ngā raru. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.